Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ Уӕлахизы бонмӕ паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци. Ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕныны фарстытӕ. Нӕ бӕстӕйы мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ Росгвардийы къухдариуӕгадӕн Мӕскуыйы уыд фембӕлд. Мы Россия. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Адыгея паддзахадон ансамбльтӕн уыд иумӕйаг концерт. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историйы фальсификаци зонадон-практикон конференцийы ахӕм темӕйы фӕдыл бацӕттӕ кодтой нӕ паддзахадон университет ӕмӕ Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнад Хуссар Ирыстоны. Конференцийы хайадисджытӕ банысан кодтой ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад. Уыдон бацӕттӕ кодтой докладтӕ дӕр ирон хъӕбатыр хӕстонты тыххӕй. Конференцимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци ахӕм темӕйыл 1945 1945 азты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты истори фальсификаци кӕныны фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы ахсджиаг темӕйӕн йӕ актуалондзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ рӕдуджы кӕй уынӕм, кӕй хъавынц истори фӕивынмӕ иуӕй-иу политикон тыхтӕ. Конференцийы райдианы президент Гаглойты Аланы номӕй раныхас кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Университет очень активно работает над тематикой памяти этой великой победы. И на самом деле для Южной Осетии, для кого для Южной Осетии эта тема она будет еще очень долгое время не просто актуальной, а очень близкой к сердцу, потому что мы все прекрасно знаем, что Южная Осетия, она внесла вклад в победу над врагом, который, наверное, ну, даже больше, чем было возможно представить для такой небольшой территории, для такого небольшого населения, как Южная Осетия. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта Стыр Уӕлахизыл 80 азы юбилеймӕ кӕй бацӕттӕ кодтой дыууын фондз мадзалӕй фылдӕр. Уый та дзурӕг у ууыл, кӕй ӕмбарӕм ӕмӕ кӕй кад кӕнӕм сабыр арвы бын, кӕй фӕрцы цӕрӕм уыдонӕн. Показываем и будем показывать и дальше, что наша сила в единстве с Российской Федерацией. Мы будем показывать и дальше, что у нас общая история, у нас общие риски. И специальная военная операция, она тоже у нас общая. И будем и дальше делать все возможное, чтобы быть и оставаться надежным форпостом России на Южном Кавказе. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоров ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров загътой, ахӕм мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕн ӕмӕ уӕд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты истори фӕивынмӕ чи хъавы, уыдонӕн нӕ бантысдзӕн. Махӕй нӕ кӕстӕртӕн дӕр амондзыстӕм ӕцӕг куыд уыд, афтӕ. Я очень благодарен и организаторам, и вообще братской Южной Осетии за то, что здесь помнят свою настоящую историю, чтят своих героев, гордятся ими. Что касается сегодняшней темы, вот, наверное, кто-то, может быть, из молодых ребят, студентов, студенток поинтересуется, а зачем предпринимается фальсификация истории, какие цели преследуют? Прежде всего, дискредитация страны-победительницы Советского Союза и России как, как страны-преемника. Нашим народом выработался доминантный ген, да, вот уже, вот, который направлен на сохранение этой исторической памяти. Именно доминантный. Он передается от поколения в поколение. Конференцийы фӕлгӕтты бацӕттӕгонд ӕрцыд цалдӕр доклады дӕр. Истори ӕмӕ Кавказзонынады кафедрӕйы доцент Джиоты Мурат бацӕттӕ кодта доклад «Участие советских граждан в борьбе против фашизма Европы в годы Второй мировой войны. Правда и вымысел». Уый ма лӕмбынӕг ӕрдзырдта Дзауы районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи фӕцыд, чи сӕрыздӕхт фӕстӕмӕ, уыцы хъайтар лӕппуты царды фӕдыл. Память о людях, которые сокрушили фашизм, она должна быть жива, она должна поддерживаться, и этих людей мы должны чтить и помнить. А я, в свою очередь, просто попытался собрать имена моих земляков, ну, кто представляет себе поселок Дзал, за мостом и вниз. Там 13 деревень наших. Вот я задался целью составить списки всех, кто был на фронте из наших 13 деревень, кто погиб, кто вернулся. И представляете, коллеги, это уже сложное дело. Вот я не уверен, что я до конца вот эту работу выполнил и кого-то не пропустил. Зонадон практикон конференци бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнад. Оттаты Алена, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл уый бафыст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ Росгвардийы къухдариуӕгадӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бадзырды фӕлгӕтты куыст цӕудзӕн кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнын, консультацитӕ ӕмӕ иумиаг ахуыртӕ уадзын, стӕй бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Мӕскуыйы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады делегаци ӕмӕ Росгвардийы къухдариуӕгадӕн уыд кусӕгон фембӕлд. Фембӕлды фӕлгӕтты дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой куыст мидӕггагон ӕмгуысткӕнынады райрӕзты сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл. Уӕрӕсейы Федерацийы Национ гвардийы ӕфсады федералон службӕйы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕн бадзырд бафыст ӕрцыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Соглашение предусматривает обмен опытом по линии спецподразделений специального отряда быстрого реагирования, отряда милиции особого назначения по таким направлениям оперативно-служебной деятельности, как обеспечение охраны общественного порядка, обеспечение общественной безопасности, противодействие современным формам экстремизма и терроризма, а также государственный контроль за оборотом оружия. В рамках настоящего соглашения стороны будут оказывать содействие в подготовке кадров, проведении конференций, семинаров, а также проведением командно-штабных учений. А также будет происходить обмен информацией по линии деятельности сторон. Будет происходить также обмен законодательными и иными нормативно-правовыми актами сторон. Росгвардийы сӕйраг управленийы тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд столицӕйы ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд Авангард ӕфсӕддонтӕ уазджытӕн равдыстой хотыхджын фыдгӕнджыты ӕрцахсын ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл къордты функционалон архайд. Кроме того, были представлены современные образцы вооружения, инженерного оборудования, специальных средств, спецтехники, которые бойцы спецподразделений применяют в повседневной служебной деятельности. Также в рамках демонстрации возможностей Росгвардии мы были приятно впечатлены их уровнем боевой слаженности, а также уровнем подготовки. На самом деле с коллегами Росгвардии нам предстоит провести большую работу над реализацией положений настоящего соглашения. Мадзалы официалон хайы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады делегаци бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы гвардийы ӕфсады централон музей. Радзырдтой сын Национ гвардийы ӕфсады сырӕзты ӕмӕ размӕцыды историйыл дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ирон адӕмы цардуаг, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ирд ӕвдыст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбегы нывты равдысты. Уымӕн йӕ архайдмӕ ис сӕрмагонд ахаст ӕмӕ уый банысан ӕрцыд аивадуарзджыты рдыгӕй дӕр. Нывгӕнӕг ацы аз банысан кодта йӕ 80 азы юбилей ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм фылдӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбегы райгуырдыл 80 азы сыххӕстмӕ нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы гом ӕрцыд равдыст. Ам равӕрд ӕрцыдысты нывгӕнӕджы куыстытӕ, йӕ конд нывтӕ ӕмӕ мини-скульптурӕтӕ. Аивады бӕрӕгбон байгом кӕнгӕйӕ Битеты Алан ӕгас цу загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Мы все видим, что идей у этого человека несметное количество в виде графики представлены, в виде скульптуры, в виде живописи. Человек многогранный, разносторонний художник. Большое спасибо, Михаил Базарович, на сегодняшний день. Ӕлборты Ирбег кӕттагмӕ рахаста нӕ чысылӕй фӕстӕмӕ махӕн зонгӕ ӕрмӕджытӕ. Нывгӕнӕджы куыстыты ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд авторы фантази, уый раргом кодта зындгонд сюжетты мидис. Куыстмӕ дӕр куы бакӕсай, сӕгӕйдӕр удӕй куыст, лыстӕг куыст ӕмӕ уӕлдай дӕр та куыддӕр мӕхимӕ абаргӕмӕ гӕсгӕ, Къостайы ӕмзӕргӕтӕм гӕсгӕ кӕй куыстытӕ уӕлдай диссаг у. Мӕнӕ мӕ хосы болшаби шалх бынтон сымыдисы ныппӕрста. Мӕ зӕгъӕм хосы хъуыддаг кӕронмӕ равдисмӕ куыд хъуамӕ ахӕм хуызы ӕмӕ нӕ Путинӕн нӕ Путинӕн кӕм 15 метра Helgi Равдыстыты байгоммӕ чи ӕрбацыд, уыцы уазджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой нывгӕнӕгӕн ахӕм мадзалы ӕмӕ нывкӕнынадмӕ йӕ сӕрмагонд ахасты тыххӕй. Нывтӕм куы бакӕсой, уӕд бӕрӕгӕй, бӕстонӕй зыны, что ахӕм гӕнӕн ис мӕ лӕг бирӕ сӕвдӕрты сахуыра. Канд нывкӕнынады мидӕг нӕ, фӕлӕ ма дӕ адӕмон фольклор дӕр базонын. Мӕнӕ Нарты кадджыты куыд рӕсугъдмӕ бӕстонӕй равдыста. Ирбег, бузныг, кӕй нын дас зӕрдӕ, амондджын. Какая живопись. И эти портреты, и остальные. А еще у него есть еще такое, почти никто не знает. Чеканкой он занимался. Нывтӕм кӕсгӕ адӕймаг йӕхи фенкъары ӕндӕр тыгъдады. Аныгуылы Къостайы уацмысты хъайтарты царды уагы. Равдыст ныл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ, банысан кодтой равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ. Ирбеги туххӕй махӕн нӕ бон берӕ дзорӕн, фалӕ мӕнӕн чидӕриддӕр нӕ дӕр зонӕн, Ирбег йӕ рӕстӕджы ӕхсӕнгарзӕн кӕй райста ӕма ӕхсӕнгарзӕй разӕнгард кодта сӕ Иристони хъахъхъӕдгонд ӕрцудӕй ӕма уый дӕр йӕ къухы. Ӕмӕ цардуаджы, афтӕ ма историон цауты фӕдыл. Ирбегди куд хӕстон лӕг, афтӕ дӕр скад кодта Ирыстонӕн, куд аивады кусӕг, афтӕ дӕр ын тынг балӕггад кодтай. Мадам мӕ зӕрдӕ зӕгъы нахуыр бирӕ ӕнтыстытӕ ноджыдӕр. Эта выставка очень актуальна вот в наше время, потому что это затрагивает не только национальную тему, но мировую, потому что это нартский эпос, это очень идет глубинно и непонятно даже, на сколько тысяч лет она уходит. Юбиляр бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕн. Кӕронбӕттӕны нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Битеты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ равдыстыты зал ӕддейӕ ӕввахс рӕстӕджы цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн капиталонӕй. Кобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд «Абон». Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй Уӕлахизы бонмӕ уагъд ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры нывты конкурс. Иумиагӕй 250 куысты равӕрд ӕрцыдысты Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕрмагонд призтӕй. Равдыст хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Анахарсисы номыл библиотекӕйы равдыст уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты 80 азы юбилеймӕ. Сывӕллӕтты куыстыты конкурс «Бузныг царды тыххӕй» чи рамбылдта, уыдонӕн. Наг поколенитӕ рӕзынц тынг талантливый фӕсивӕд. Ӕмӕ сомбоны Ирыстоны аивад кӕй размӕ сӕвджени ӕмӕ кӕй уӕлӕрвтӕм гуылф кӕнджени, уый мӕн уырны. Ӕдӕппӕтӕй конкурсы равӕрдтой 250-ӕй фылдӕр куысты. Бацӕттӕ сӕ кодтой республикӕйы астӕуккаг ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Жюри уӕнгтӕ банысан кодтой куыстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй сты, уый. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой конкурсы бацӕттӕгӕнджытӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг талантливитӕ стут, дарддӕр дӕр ма ныуазут уӕ хъуыддагмӕ, адарддӕр ӕй кӕнут мӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ стыр нывгӕнджытӕ райджын в будущем. Конкурс ауадзынӕн баххуыс кодта ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Ахуырады министры хӕдивӕг Галуанты Александр бузныджы ныхӕстӕ загъта конкурсы хайадисджытӕн сӕ активон архайды тыххӕй. Бузныг уын ӕмӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ дарддӕр дӕр ӕнустӕм ацы куыст кӕй кӕнджыстӕм. Культурӕйы министр бузныджы ныхӕстӕ загъта конкурсы хайадисӕг ӕвзонг нывгӕнджытӕн, сахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕн. Мы увидели, мы оценили великолепные работы, которые не стыдно выставлять даже вне рамок детской выставки. Сывӕллӕтты нывты конкурсы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй, сӕрмагонд лӕвӕрттӕ ӕмӕ зынаргъ призтӕй. Дипломом первой степени награждается Козаева Дана. Номинация «Живопись». Молодец, успехов. Бузныг, кӕвда чи сарӕзта се конкурсмӕ, чи радта, чи подаркотӕ. Астӕуккаг ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». 9 маймӕ цыртыты алыварс территоритӕ ӕфснайд ӕрцӕуынц горӕт ӕмӕ республикӕйы районты дӕр. Абон ацы акцимӕ ӕрбаиу сты прокуратурӕйы кусджытӕ дӕр. Уыдон ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ ӕмӕ мемориалон комплекстӕ. Уыдон нымӕцы 13 коммунары цырт дӕр. Ацы акци ссис традицион ӕмӕ дзы прокуратурӕйы кусджытӕ кӕддӕриддӕр райсынц активон хайад. Текущий год – это значимый период как для Южной Осетии, так и для России, поскольку в этом году мы будем праздновать 80-летие победы в Великой Отечественной войне. И по инициативе органов прокуратуры вот, сами работники проводят вот такую акцию по облагораживанию, уборке территории. Например, вот стелы в честь 13 коммунарам, а также воинам, погибшим на полях Второй мировой войны. Это наши герои Советского Союза. Вот, сотрудники активно приняли участие в данной акции и как бы действуем и работаем на благо нашей Родины. Равдыстой кафты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ профессионализм. Дыууӕ хъӕздыг хореографион культурӕйы сӕмбӕлдысты иу сценӕйыл ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой аивадуарзджытӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Адыгеяйы паддзахадон ансамбльтӕн уыд иумиаг концерт. Алы номырыл дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ирон кафты рӕсугъддзинадӕн ӕвдисӕн уыдзысты Уӕрӕсейы иннӕ горӕтты дӕр. Федералон программа «Мы Россия» фӕлгӕты Республикӕ Адыгея филармонийы стыр залы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ Адыгея кафты паддзахадон академион ансамбль «Нальмэса» иумиаг концерт. Коллективтӕ сӕ репертуартӕй сӕххӕст кодтой хуыздӕр номыртӕ. Это был не просто сольный концерт «Симда», это фактически очередной мост дружбы, который выстроен теперь уже вот с адыгейским народом. Хуссар Ирыстон проект «Мы Россия» хайад исы культурӕйы министрады ӕмӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бадзырды фӕлгӕтты. Мы приняты в эту программу на особых условиях, то есть Южная Осетия, в частности, государственный ансамбль «Симд», он является фактически единственным иностранным участником этой программы. Дыууӕ хъӕзныг хореографион культурӕйы сӕмбӕлдысты иу сценӕйыл ӕмӕ равдыстой бӕрзонд профессионализм. Зӕгъойты Рада куыд банысан кодта, афтӕмӕй дыууӕ коллективы сценӕйыл цы концерты коллективтӕ ӕрбаиу кодта, уыдон аккагӕй хӕссынц сӕ адӕмты бирӕнусон тых ӕмӕ рӕсугъддзинад. Ахсджиаг хайбавӕрд у нӕ бӕстӕты хсӕн ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынадмӕ ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн суыдзӕн ахсджиаг къахдзӕф. Все концерты, которые СИМТ представит в рамках вот этого гастрольного тура, коллектив посвящает юбилею Великой Победы. Пожалуй, это вот единственные такого рода масштабные мероприятия, которые Министерство культуры Южной Осетии реализует за пределами нашей республики. Абон ансамбль «Симд» Адыгея ратдзӕн ноджыдӕр иу концерт. Стыр Уӕлахизы цытӕн концертон программӕмӕ ансамбль «Симд» равдисдзӕн Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕтты дӕр. За этим последуют уже Краснодар, Ростов-на-Дону, Новочеркасск. И два концерта «Симд» представит в Волгограде. Гастролон туры фӕстӕ «Симд» цӕттӕ кӕнын райдайдзӕн Псковы уагъдцӕуӕг масштабон фестивалы хайад райсынмӕ. Президент Гаглойты Аланы хъусдарды ӕмӕ ӕххуысы фӕстиуӕгӕн зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» фӕстаг ӕртӕ азы бӕрӕг рауӕрӕх кодта йӕ гастролты географи. Куыд Цӕгат Кавказы регионты, афтӕ Уӕрӕсейы егъау горӕтты дӕр ансамблы солон концерттӕ уагъд фӕцӕуынц Президенты фӕсарцон фонды финансон фӕрӕзты хардзӕй. Ӕртӕ азмӕ национ культурӕйы размӕцыды нысанӕн Гаглойты Алан йӕ фӕсауӕрцон фондӕй рахицӕн кодта 17 милуан сомӕй фылдӕр. Егъау фестивальты хайад райсыны тыххӕй паддзахадон ансамблы гастролон концерттӕн рахицӕнгонд ӕрцыд 9 милуан сомы. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.